Adak beugaséh beutamong lam syurga. Jadi, apapun status udeb tanyoe lam donya, bagaimanapun kondisi udeb tanyoe lam donya, phét maméh, tetapi beutôi-beutôi perjalanan udeb sangat bahagia karena perjalanan ke syurga. Geupeurintah lé Allah lam Quran, "Selamatkan dirimu, selamatkan keluargamu dari api neraka." Langkah phon lam rumoh tangga nyoe bék jahé. Lam saboh hadis, neupeugah lé Rasulullah, apabila manusia nyoe dipeulikot agama, han jitem jadikan agama sebagai pangkai untuk udeb, sebagai kehidupan, maka neubi bala lé Allah peuet boh bala. Peue peuet boh bala nyang dirasa lé ureuëng nyang hana serius item meuagama lam keuhidupan? Peurtama, gasien han kaya-kaya, sabe han sép. Péng le, utang pih leubeh le. Harta na, teutapi han sép untuk keubutuhan. Dalam kondisi miskin, selalu tidak cukup. Bala phon nyang keu gasien han kaya-kaya. Nyang keudua, susah, hana seunang-seunang. Udeb lam susah sabe. Dalam segala kondisi sabe susah. Dari jameun kon berharap seunang dan mita seunang, tetapi nyang na susah. Tapi keu nyoe keu leubeh seunang, ukeue pih susah lom. Sang lheueh-lheueh nyoe ka seunang, lheueh-lheueh nyan pih susah lom. Dari manyak trok ngon tuha, susah sabe-sabe. Na saja masalah nyang até hana bahagia. Nyoe keu lôn uroe malam nyoe lé ureuëng seunang, mandum lé ureuëng susah. Ha? Jadi, tatanyong, tatanyong kiban droe. Pasti peugah droe pernah seunang na, pih seunang, ubé boh lupieng peugah, susah ubé peudeh trieng. Ya, meunan kan? Siat sagai seunang kan susah teulom. Na saja masalah. Roh jameun dari muda kon, dari manyak kon berpikir masa depan yang lebih baik, lebih-lebih. Kiban masa depan lebih baik. Hana baik-baik. Nah, jameun watée keuneuk-keuneuk meukawen, paih meurumpok pasangan, nyoe sang ka seunang ku kali nyoe. Óh lheueh nyan ka meunyeusai. Meunyeusai ku meukawen ngon droe nyoe. Ka meunyeusai. Nanti jadi ku meunakai. Nyang peurumoh meunyeusai keu lakoe, nyang lakoe meunyeusai keu peurumoh. Sampai na ka dudoe ka pakat, ka mupakat taleuek. Hai deh, tataleuek keudeh, jeuet cit padit, lhée, siribée ka taleuek. Haleue taleuek geupike seunang geuh, lheueh ka susah lom. Ka rindu lom, ka rindu lom, ka seb bansa ka lagée phon lom, ka rindu lom kiban tamuwoe ilée. Lhée kali tataleuek. Na ladôm geuwoe ju keudroe. Tanyong bak teungku nyoe han jeuet, teungku jih pih han jeuet, ka mita teungku nyang jeuet ju. Geuwoe ju. Ladôm meunoe, hana geupeugah-peugah ka lheueh taleuek, hana geupeugah ka lheueh taleuek. Na som teupuong, wom sapat ju inan dua. Tho teupuong ma. Nah. Ladôm ka tiga teuma lheueh geumoe, teuma lheueh lom. Geupike geumoe jameun nyoe kapah nyoe. Bèk karu-karu lé tanyoe dua teuh, gét ka rindu lom gét. Meuhôi-meuhôi ka lagèe jameun phon lom, ka adék, ka abah, barangkapeue ka ceurapée keu peurumoh geuh, musang keu lakoe geuh. Dah ka susah lom, ka taleuek lom. Padum ka taleuek dua geuh. Pokok jih na keu saja masalah. Lheueh nyan sibok habéh-habéh, nyan bala sideh. Hana tupang piôh pih. Ya kan? Hana habéh-habéh buet teuh. Taneuk istirahat, hanjeuet taistirahat. Tuôk teuh hana paih dipaih lé, u blang payah tajak. Ya, kidée hanjeuet tatôb. Hak depan piôh pih. Teuntée droen pajan ka neumeukat, meuli manyak kumeukat, ka neupiôh keudeh, han kutu'oh piôh. Hai na alasan han kutu'oh piôh, kiban tapiôh. Utang gohlom glah, gob pih nyang utang bak gob pih gohlom bayeue. Nyoe bit tatôb kidée, utang tanyoe hai tabayeue keu gob, utang gob pih hana bayeue lé keu tanyoe. Ka keuh hana geutôb, peubuet lom, hai buka kidée lom. Ka kidée tôb kidée, ka kidée tôb kidée, ka kidée tôb kidée. Nyang keu nyan buet. Tapangkai mangat na laba, laba untuk tamah pangkai, pangkai untuk tamah laba. Nyan pih hana habéh-habéh jameun kan meunan. Peue tapangkai mangat na laba, keupeue laba untuk tamah pangkai. Keupeue tamah pangkai mangat tamah laba, keupeue tamah laba hai untuk tamah pangkai. Ya, peungalaman nyang meukat, ya. Keuneuk leubeh peubuet. Laba keu pangkai, pangkai keu laba, laba keu pangkai, pangkai keu laba, laba keu pangkai, pangkai keu laba. Ikot meuratéb la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ikot nyan ikot laba keu pangkai, pangkai keu laba. Nyang keu nyang uroe-uroe. Teungoh meukat-meukat, ka meuninggai. Ka meuninggai. Até jih dudoe teupaksa kubah siat nyan. Jadi habéh-habéh sibuk. Mulai lam rumoh habéh sibuk bak uroe rumoh. Bak mita raseuki pih habéh sibuk. Hana, hai uroe rumoh, peue rumoh, peugöt rumoh manök, ya. Ya kan? Ha, pun na sinyak ka sibuk uroe sinyak, mantong neumanyak tuh iek pai tuh ju. Ha, ka uroe jih, tayôn jih, macam dum pokok jih, meunoe seumanoe, pih payah taseumanoe jih. Ha. Gohlom puléh sibuk teuh nyang ka ubeut laén lom. Pokok jih na keu saja. Habéh-habéh. Taduek tapiké, pajan tapiôh. Hai tapiôh jameun teungoh taibadat watée rayeuk siang. Pajan rayeuk ih. Nyan saboh-saboh rayeuk ih, barô glah teubacut beuna umu 10 thon. Nyan ka glah teubacut ka glah that. Nyan hék bak tajaga jih lom. Meunyoe 10 thon nyang phon, nyang keudua. Hei, yub biet lom kan? Jameun tapiké nyoe taibadat watée ka glah teungoh aneuk miet teungoh nyan taibadat keudroe teuh. Tapi-tapi na aneuk miet. Abu mantong sehat, mai mantong sehat, pajan itu mé rayeuk cuma. Habéh-habéh sibuk. Jadi gasien han kaya-kaya, susah han seunang-seunang, sibuk han habéh-habéh. Lheueh nyan heuet hana trok-trok. Hana trok-trok heuet teuh. Hawa tanyoe, na saja nyang hawa gohlom trok. Na saja nyang tapeureulée gohlom na. Akhé jih, nyang keu meunan-meunan puta-puta udeb. Maka Allah geuutus rasul, geujak peurunoe tanyoe. Bék teubebani ngon peusoalan nyan. Gasien-gasien nyoe keudeh, sibuk ubé sibuk, susah ubé susah. Teutapi, geutanyoe hana teubebani ngon ata nyan. Pajan barô hana teubebani ngon ata nyan? Hanjeuet keu masalah ata nyan. Apabila tajadikan orientasi tujuan udeb tanyoe mita syurga, mita ridha Allah. Bagaimanapun kondisi, han rugoe udeb. Tapi meunyoe kon tapeuseulamat droe dari neuraka, tamita syurga, mandum rugoe, soe mandum-mandum. Ci pike jeuet. Cit pike. Nyoe malam nyoe kon pakat deungoe mantong, ngon seumike siat. Cit seumike keudroe. Habéh watée ubena bak tapeukaya droe teuh. Nyang meukubon uroe malam hinan, nyang mita raseuki u laôt, hana geupiôh-piôh, jak treun lé u laôt, teungoh lé u darat, treun lé lom, teungoh lé lom. Nyang meukat hana geupiôh-piôh, mita pangkai untuk laba, mita laba untuk pangkai, ka keudè, tôk keudè. Ka kaya. Ka kaya droe ka tuha teuh. Nya kan? Taték-ték ka tuha teuh. Bak mita-mita kaya ka tuha. Watée ka tuha péng memang na. Man pane na tuôt raseuki. Le tapeukuyen hanjeuet tapeuteupat. Tajak bak dokto dipeugah, nyan droeneuh sie hanjeuet pajoh, bu hanjeuet le pajoh. Sapeue hibi pajoh? Rugoe tamita péng barokon hanjeuet pajoh sapeue. Até taéh pih han tem teungeut. Padahai tupa éh lupa mai tabloe. Beurat that tupa bak spring bed nyang paleng meuhai tabloe. Man até taéh han tem teungeut. Meuteut-teut, meuteut-teut. Meuteut-teut, ai peugah asam urat. Tapajoh makanan pih hana mangat lé. Hai watée tuha dong pane mangat makanan. Teukeudi jeuet pajoh, mangat hana lé. Meunyoe jameun mantong darat, mantong muda, pane na. Mau dumpeue mangat tapajoh kan. Watée ka tuha, nyan teupeu na mangat lé. Pulom ka teulheueh igoe. Nyang ka teuculok-culok. Bangai si meusapeue tajom lé. Timphan na, KFC na, taculok lé abang, tapeuleueh bak pha, saban nyoe. Hana juhu, ya kan? Ha. Man, keupeue teuma? Rumoh lagak teungeut han tem. Tupa éh paih, wit trok bak asie na, tapi teungeut han tem. Akhé jih pun makon maté ujong. Ah, jeuet, beugitu maté. Ureuëng kaya maté, ureuëng gasien pih maté. Watée lheueh maté, na beda ureuëng kaya ngon ureuëng gasien? Tu meurumpok dua gideh. Peue haba droeneuh? Saban dua teuh. Ureuëng nyang kaya pih hana sapeue na lé. Ureuëng gasien pih hana sapeue na, sigén ka jameun kon tan. Ya kan? Ho harta nyang abéh umu bak tamita nyan tapeusapat, ka ibagi-bagi lé waréh. Nyoe na aneuëk, icok lé aneuëk. Meunyoe hana aneuëk, hai cok lé waréh laén. Nyang pokok jih nyang keudroe hana tapuwoe keudeh. Na nyang tamong nuraka. Teutrok lam nuraka, meuseu geutanyong, "Pakon droeneuh rhot lam nuraka?" "Hana kuseumayang. Hana mita ilée." "Pakon hana neuseumayang?" "Sibok mita raseuki." Halangan Nabi ni, ha. Asai seumayang beurhalangan ngon mita raseuki. Ha, beurhalangan, beurhalangan, na soe jaga kidée, na soe jak u blang, teungoh seumayang nyan lam blang keudroe, pokok jih meupeuen saja-saja mita. Na kaya, kaya memang. Meupakon keu jeuet ideh tamong lam nuraka, nyang keuh gara-gara mita ata nyan, tuwoe ibadat. Dosa cok puwoe u akhirat, harta keubah i donya. Ha, rugoe. Rugoe. Maka, Allah geupeutreun rasul jak peurunoe geutanyoe. Bék rugoe dalam segala kondisi. Boh gasien udeb lam donya nyoe teutap bahagia sukses, kaya juga beusukses. Maka Nabi neupeuingat, Dunyaka la tadurru akhirataka. Duniamu jangan sampai jadi malapetaka dan menderita akhirat. Nyoe teungoh taudeb lam donya, kôb jai masalah uroe-uroe tahadapi. Macam kondisi kehidupan dan tantangan yang tanyoe jalani. Tetapi harus cerdas, harus carông. Bék sampai jeuet keu bahaya keu masa depan abadi. Geupeurunoe teuh iéleumé. Teuh iéleumé, iéleumé phon iéleumé haleue hareuem lam keuhidupan nyoe. Iéleumé teuntang haleue hareuem. Keupeue geupeurunoe iéleumé teuntang haleue hareuem? Hareuem nyan, nyan jalan menuju neuraka. Halal, jalan menuju syurga. Meunyoe udeb lam donya nyoe lam hareuem, berarti nyan tajak u neuraka. Tapeubuet buet nyang hareuem, berarti teungoh tapeutoe droe u neuraka. Maka jak peurunoe teuh lé Nabi. Huköm, yaitu iéleumé, nyang lam iéleumé nyan geutanyoe tatu'oh teuh wajéb, teuh hareuem, teuh sunat, teuh meukruh. Nyan keuh iéleumé nyan beuna jih. Rasulullah lam saboh hadis neupeuingat, "Likulli syai'in tariqun, wa tariqul jannah ilmun." Semua ada jalan. Jalan ke syurga ilmu. Keupeue na harta tapi gasien iéleumé? Inoe donya na jalan tajak u rumoh, na jalan tajak u keudè, na jalan meusaboh nyan na jalan. Meutapa pih jeuet taék peusawat. Teutapi meunyoe hana iéleumé, hana jalan menuju syurga. Karena perjalanan rohani lebih penting daripada perjalanan jasmani. Jalan jak u syurga leubeh penting daripada jalan tajak ngon gaki inoe donya. Soe bi iéleumé nyan? Nabi. Dudoe geurumuskan lé para ulama iéleumé nyan lam lhée boh iéleumé, iéleumé fikah, iéleumé tauhid, iéleumé tasawuf. Lheueh nyan geubagi lom, na nyang hanjeuet han iéleumé nyan. Peureulée in. Hanjeuet han, bahaya meunyoe hana glah ukoran peureulée in. Na iéleumé nyang leubeh luwah, beubrat malem, nyan peureulée kifayah. Seukeudar peureulée in nyan wajéb, leupah bahaya. Maka Allah neupeurintah bak keupala rumoh tangga. Peue neupeurintah? "Ya ayyuhalladzina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nara." Hai ureuëng-ureuëng nyang meuiman, peuseulamat droe, peuseulamat keuluwarga dari apui neuraka. Sidroe yah tugaih aneuëk nyan beuseulamat, bék jeuet keu asoe neuraka. Nyan tugaih ureuëng chik. Sidroe lakoe geutugaskan peuseulamat peurumoh dari neuraka. Seulaén peuseulamat droe, anfusakum wa ahlikum. Nyan tugaih ureuëng meuiman. Lewat soe neupeugah lé Allah? Lewat Nabi. Nyoe tawoe u rumoh, takalon. Ha, na aneuëk teuh. Na soe lam rumoh tangga, nyan tanyong lam até. Nyoe asoe rumoh tangga lôn ék meusapat lom lam syeuruga. Aneuk lôn ék teumé syeuruga. Nyan ilée phon tadi. Nyoe soe le nyang na aneuk ngon nyang malée nyoe? Mandum na aneuk kan? Mandum na. Jareueng nyang malée deh. Na sayang kan? Iron meunyoe hana lé droeneuh aneuk singoh udeb teung bayeung, udeb meudeurita, na seudeh neuh? Teutahe-tahe udeb i, meudeurita udeb i. Hana soe peureumeun i. Na weueh na? Item até. Han kan? Man aneuk rhot lam nuraka, item até. Item. Bah tamong keudeh lam nuraka. Hai item kan? Ha, item. Sidroe lakoe peugah cinta that keu peurumoh. Tapi, tamong lam nuraka jeuet. Nyan na cinta. Katamong-katamong keudeh beukeumah ka rasa keudroe keuh. Hana wajéb peuseulamat. Meunyoe peurumoh tamong lam nuraka, suami bertanggung jawab. Geutanyoe. Geutanyoe. Karena tugaih lakoe, peutamong peurumoh lam syeuruga, hai tamong droe-droe geuh. Madot deh geutanyoe, kiban peutamong jih meudroe-droe ku keudeh lam nuraka, kiban tapeutamong jih. Tetapi nyan tugas. Maka langkah pertama untuk peuseulamat dari neraka tamong syeuruga, payah pastikan beuna jalan lé u syeuruga nyan. Teuh jalan keu syeuruga peugah Nabi, ileumèe. Ileumèe teuh tauhid, mangat pasti beutah na iman lam dada. Bahaya that-that meunyoe hana iman. Meunyoe tatem meurunoe hana treb jih tajeumat teuh. Kon ukoran beumalem, ukoran beuglah keudroe. Ileumèe fikah lagèe nyan cit. Meunyangkot ngon ibadat nyang wajéb, meunyangkot ngon haleue hareuem lam keuhidupan. Nyan ileumèe nyang meunyangkot até, bèk brôk até. Karena dosa rayeuk that meunyoe tanyoe brôk até. Teubrôk akhlak keuh. Mangat gèt akhlak, peugèt até. Ileumèe mangat gèt até, nyan lam ileumèe tasawuf. Nyan wajéb beuglah peureulèe. Oh, ilôn ka lôn tu'oh seumayang. Rukon seumayang ka lôn tu'oh. Ha, meuteue. Cara seumayang ka tatu'oh. Tapi ileumèe teuntang hati hana tatu'oh, dosa cit mantong. Até brôk teuh, dengki, teukabô, hana ikhlas, ria. Pokok jih nyang berkaitan ngon akhlak, sifat hati. Nyang mungkin malam nyoe tabeuet. Padahai mungkin di malam tabeuet beubereh laju, gob meuthon geubeuet hana bereh. Nyan wajéb mita. Na ureuëng paih geuibadat, tapi gobnyan sombong, teukeubô. Malah ngon ibadat nyan teukeubô ie. Teugeue gob hana ibadat, sang-sang hayeue that gobnyan, gob lam nuraka aju, gobnyan sidroe lam syeuruga. Ka sombong ngon ibadat. Ka dosa hana akhlak. Dosa dan teukeubô. Dudoe ujong buet, "La yadkhulul jannah man kana fi qalbihi kibrun walau misla zarrah." Tiga brôk akhlak. Makna hana gèt até nyang keu brôk akai. Kuéh na, brôk sangka, brôk até. Kadang brôk até keu ureuëng nyang sayang keu geutanyoe. Ha, kadang-kadang peurumoh ngon gob gèt geudeh, nyang brôk ngon lakoe. Ya kan? Nyang beureugen keu lakoe geuh, nyang sakét até keu lakoe geuh, pakon hai tukang bi bu geuh. Nyoe nyang gét keu ureuëng laén gét mandum. Nyang geupeugah brok, paléng geuduek peugah brok lakoe geuh. Hai lakoe pih meunan nyang paléng beureugen geuh keu peurumoh geuh. Nyoe ureuëng laén gét geuh. Hana gét akhlak. Yaitu tasawuf ukuran peureulée hana peubeuet, hana jak beuet. Jadi, han sép ngon tuoh seumayang, tuoh puasa tok. Nyan lhée boh iéleumé nyan beurgabung. Hana geuyue beumalem that lé nyang hanjeuet han, itu peureulée. Nyan keuh jalan jak u syurga. Kana jalan, baru tabeurjalan. Kiban tabeurjalan, amalkan iéleumé nyang kana nyan, nyan keuh jalan meunuju syurga. Meunyoe jahé, hana jalan. Maka nyoe keuh neupeugah lé Nabi watée lheueh Isra Mi'raj. Peue neupeugah lé Nabi, "Aktsaru ahlin nar al-fuqara." Umum jih peunghuni neuraka adalah orang-orang fakir. Tanyong lé sahabat, "Fakir peue ya Rasulullah? Peue fakir harta, hana harta kah?" Kon. Fakir iéleumé. Miskin iéleumé, gasien iéleumé. Rupanya, gasien iéleumé, miskin iéleumé, jiôh leubeh beubahaya daripada miskin harta. Miskin harta hana beubahaya. Han gagal geutanyoe meunyoe kaya iéleumé, kaya iman. Meunyoe beutôi kaya iman, kaya iéleumé, nyan meunjadi manusia sukses donya dan akhirat. Kareuna meunyoe kana iéleumé, tujuan udeb akhirat, bandum akan gampang tahadapi keuhidupan donya nyoe. Lam saboh rumoh tangga, seupakat lakoe ngon peurumoh tapeuseulamat droe dari neuraka mita syurga, aman lam rumoh tangga nyan beuh. Damai lam rumoh tangga nyan, meunyoe biet-biet target syurga akhirat. Sabe na pangkai. Tapi meunyoe target donya, reuncana keuneuk peugét donya nyoe lagée syurga, nyan insya Allah rumoh nyan lagée nuraka. Na reuncana hana peuti. Péng na, rumoh lagak, tapi udeb lam rumoh lagée udeb lam nuraka. Paké, konflik, karu sabe-sabe. Pakon? Han trok, keucewa sabe-sabe, sabe keucewa. Teungoh tasok-sok jilbab, ka lheueh jilbab barô lom ka tan péng. Lheueh nyan ka tamutang. Lheueh tamutang ka yue bayeue. Toh, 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 sabe-sabe. Pajan seunang teuh. Óh lheueh nyan, seulalu beureumasalah. Adoh tabandeng-bandeng rumoh tanyoe ngon rumoh gob leubeh lagak, pasangan tanyoe ngon pasangan gob nyang leubeh hayeue. Nyan udeb ka susah aju. Maka, lam rumoh tangga watée geupeurintah lé Allah lam Quran, "Selamatkan dirimu, selamatkan keluargamu dari api neraka." Langkah phon lam rumoh tangga nyoe bék jahé. Beuna iéleumé agama minimal beuglah peureulée. Ladôm na ureuëng peugah, bangga gak peugah bak gob, "Sinyak lôn ka sukses." Pakon sukses? Kana lapangan keureuja. Ka iangkat keu PNS nyan jak sikula. Meunyoe imeukat kana keudée droe, ka sukses. Iseumayang na, nyan na. Boh kiban sukses mi seumayang that. Allah geupeugah sukses na tusoe. "Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannata faqad faz." Siapa yang diselamatkan dari neraka, masuk syurga, itulah manusia sukses. Kaya that inoe donya, teutapi dudoe tamong lam neuraka, soe leubeh gét hana lé hi. Bék ilée ka teupeugah keu sukses, leubeh gét meulahé teubée. Atau leubeh gét maté rumoh manyak aju. Nyoe malam nyoe nyang duek-duek inoe meusapat, lôn-lôn mandum-mandum. Kira-kira soe nyang ka siap maté lam kawan? Maté ju keudeh nak tamong syeuruga. Hai, tak udeb lam donya nyoe. Donya duek lam keubon syeuruga, lam kubu keubon syeuruga. Nah, meunyoe maté rumoh manyak kiban ka leubeh paih. Nyo kan? Hai rumoh nyoe maté tanyoe rumoh manyak tu, pasti aman, han tamong neuraka tanyoe. Su'ul khatimah hana risiko, maté kafé hana risiko tanyoe. Óh lheueh nyan, dosa teugohlom na. Mantong beureusi. Memang taibadat gohlom hana aman. Tapi pasti seulamat. Nyoe inoe, nyoe teupiké keudroe inoe tanyoe ka tuha-tuha, teuka leupah balek tu. Kan tajeuet maté kan? Nyoe kan? Tajeuet. Barosa pih hana tateujeut, thôn nyang ka lheueh pih hana tateujeut, inoe pih hana tateujeut, singoh pih hana tateujeut. Pakon hana tateujeut? Pakon? Pasti ya. Ini na dum dosa aku. Phon ilée tahitung. Kadang na seumayang nyang tatinggai gohlom teupeue. Saboh watée tinggai seumayang han seumpat takada dan tataubat, azeub jih 60 thôn lam neuraka. Bak saboh riwayat 70 thôn. Nyan saboh seumayang. Trok uroe nyoe gohlom takada. Saboh. Man meunyoe na siuroe tatinggai seumayang, padum boh watée? Sijak tahitung-hitung nyan, ya. Tahitung laju. Siuroe, siuroe hana seumayang, limong boh watée. Limong boh watée kali 60, padum? 300 thôn lam neuraka. Kiban? Peue tataubat, takada keudeh, atawa ka keuh tacok 600 thôn jih mantong? Soe gét? Soe gét takada atawa meunoe han ék takada nyan, tatamong lam neuraka mantong 600 thôn? Gét takada. Pajan kada? Lheueh-lheueh nyoe. Lheueh-lheueh nyoe ka ya? Insya Allah lheueh-lheueh nyoe. Pajan? Teunuwoe rumoh teuk, kon tuwoe rumoh teuk taéh lé teungeut teuk teulat. Man pajan teuma? Hai singoh. Teuda beudôh suboh, beudôh suboh pih teulat. Óh lheueh nyan ka tajak magun. Pajan mat? Nyang keu lheueh-lheueh nyoe. Lheueh-lheueh nyoe, ayo. Dan nyang singoh, pajan? Hai lheueh-lheueh nyoe. Lagée sat. Kiban cit peubuet ju jih. Kam até nyoe até kada 10 boh watée, peuduek 10 ju. Até saboh, saboh ju. Nyang bék tapreh, tapreh watée leubeh paih that. Nyoe tapeupaih-peupaih watée han jadée-jadée. Lakukan apa yang bisa. Mulai. Man meunyoe sibuleuen hana tapuasa, hana taseumayang, gohlom takada padub siuroe 300 thôn. 10 uroe 3000, kan? Meunyoe sibuleuen full tan taseumayang, han tareumpok kada di lam donya sibuleuen hana seumayang. Hai meunyoe 30.000. Sibuleuen padub 3000. 10 uroe 3000 thôn. Meunyoe sibuleuen, 10.000 kan? 10.000 thon. Sibuleuen udeb lam donya, payah thon nuraka 10.000 thon. Gara-gara hana seumayang 10 minét. Na teumakot teuh. Man tateujiek maté. Jak seumayang ilée. Jak kada aju bagah. Alhamdulillah, nyang panyang umu. Teuduek dosa mupat. Upat gob tiep uroe tamupat. Upat gob takheun keu gob, namimah, lalat mirah, nyan buet teuh. Adakala deungoe-deungoe mupat. Ya, puloi kamoe lawét nyoe kana HP. Nyan jeuet keu lalat mirah teungoh taduek-duek. Share. Share. Gob na ipeugah keu gob, ikheun keu gob, tacok tanyoe ta-share ho laén lom. Pih na nyan ka dosa namimah. Peue sabab teujadi ata nyan? Hana ileumèe teuntang halal haram. Bak peugah haba hinan na haleue hareuem, beuna ileumèe. Bak magun na si haleue hareuem. Nyoe hana ileumèe, hinan ka hareuem. Hai kiban hareuem eungkôt tabloe keudroe teuh. Breuh-breuh droe teuh. Horek hareuem. Hai hana teu'oh peusuci eungkôt. Kamoe pajoh najih, hareuem. Óh lheueh nyan gara-gara meunajih na hana teu'oh peusuci, ka han sah, ka meunajih ija, ija seumayang, ka han sah seumayang. Maka beuna ileumèe mandum. Peusieng kot peue urusan agama. Oh, meurusan. Beuna ileumèe cit. Na toh nyak kiban cara beusuci. Nyang hana teu'oh beusuci ka hana suci. Beuna di ileumèe. Maka nyang keuh peugah lé Nabi, "Aktsaru ahlin nar al-fuqara." Gara-gara hana ileumèe, nyang hinan jeuet keu dosa. Maka malam nyoe meunyoe tapeugah acara inoe, ci pakat soe nyang lahé gampông nyoe bèk na meusidroe nyang hana ileumèe. Na pakat? Pakat, aneuk tanyoe, syedara tanyoe nyang ka-ka tuha mantong udép, bagah-bagah aju. Antom mantong udép teuh. Antom hana awai maté. Mita ileumèe, udép ileumèe. Meuhai rugoe. Meunyoe udép lam donya nyoe hanya cari makan, hanya untuk berketurunan, man pat beda ngon awak jéh. Nyang peuet-peuet gatéh jéh, nyang dua gatéh jéh. Awaknyan keu manök buet. Mita eumpeuen ngon manök kan? Kaméng peubuet. Kaméng. Mita eumpeuen manök. Eumpung tapeugah lé geutanyoe. Pokok jih na eumpung jih. Manök pih meunan cit. Mita eumpeuen manök. Mai tanyoe geuh nyan cit, mangka geuh saban geuh awaknyan. Hai peureulée tanyoe lah tamita eumpeuen, teutapi bék nyan tok-tok lam ulée teuh. Hidup butuh makan. Makan bukan untuk hidup, makan untuk beribadah. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Ha, tanyoe peureulée rumoh. Tapi bék tatamong nuraka gara-gara tapeugöt rumoh. Hai kiban cara tamong nuraka gara-gara peugöt rumoh, péng hareuem tapeugöt rumoh. Tapeungeut gob ubena, tamita péng hareuem tapeugöt rumoh. Dudoe ka tamong nuraka gara-gara peugöt rumoh. Payah mita nyang haleue. Óh lheueh nyan meunoe lom, tamita raseuki. Meunyoe tapuwoe rumoh raseuki hareuem, nyan saban lagée tapasoe asoe rumoh lam nuraka. "Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Setiap daging yang tumbuh dari harta haram, neraka lebih layak tempatnya. Sidroe yah, sidroe lakoe, gak mita raseuki hareuem, geupuwoe keu peurumoh, saban lagée geujak pasoe peurumoh lam nuraka. Na jeuet lakoe? Ureuëng chik geubri hareuta hareuem keu aneuëk. Saban lagée geucok aneuëk nyan pasoe lam neuraka. Kareuna hareuta hareuem nyang itamong lam tuboh jeuet keu darah, tuboh nyan han ék ibadat, han ék peubuet keubaikan. Meunyoe makanan nyang itamong lam tuboh makanan hareuem, akan iteubiet buet-buet hareuem, peurilaku haram, peurilaku dosa. Maka jameun ureuëng inong generasi-generasi awal Islam, leupah ye geuh meunyoe lakoe roh geupuwoe hareuta hareuem keu gobnyan. Memang meunyoe hana geuteupeue, hana dosa. Droe peurumoh, lakoe geumita péng hareuem peurumoh hana geuteupeue. Nyan peurumoh hana dosa. Teutapi nyang ibadat han ék beuh, kreueh até. Han ék peubuet keubaikan. Pajoh makanan hana dosa kareuna hana geuteupeue. Teutapi darah nyan, teunaga nyang dari makanan hareuem nyan han rhoh lam keubaikan. Kareuna suapan ata haram. Aneuëk meunan cit. Maka ureuëng inong jameun, utama para sahabat, asai lakoe geuteubiet mita raseuki, sabe geupeuingat lakoe. Peue, bah, lôn neuraka han ék lôn theun, deuk ék lôn theun. Bék neupuwoe makanan hareuem keunoe rumoh. Gét lôn theun deuk mantong. Sabab meunyoe deuk ék lôn theun, adak beumaté ék lôn theun. Tapi meunyoe neuraka han ék lôn theun. Bék neupuwoe hareuta hareuem keunoe beuh. Geupeuingat. Meuseubiet geuwoe hana geupuwoe sapeue, geupeugah aju, hareuem mandum-mandum, hana peue-peue, ka keuh tatheun deuk. Hana karu geuh, hana geujak pasa, hana lagée pasa. Ban geuwoe peugah pane, "Ho tajak hareuem geuh." Aku hana sapeue na, woe droe jeuet hana peue-peue. Ilôn nyang bék neupuwoe ata hareuem. Pih nyoe lakoe inoe hana tajeuet peugah meunan. Ka duek-duek keudroe hana geumita sapeue deh. Geuwoe lé geuwoe droe geupeugah sagai. Rumoh, geuwoe geupeugah sagai, pane na hareuem mandum. Hôi tamita hareuem. Keunong peungeut takot, ya. Bahaya. Maka ileumé nyoe untuk kehidupan. Berarti ileumé untuk ibadah. Peureulée, teuh wajéb, teuh sah, teuh bateue. Ha, lheueh nyan ileumé teuntang keuhidupan, teuh haleue, teuh hareuem, nyan beuna. Meunyoe na ileumé nyan, pahala tanyoe kon cuma watée taseumayang. Bak uroe rumoh tangga leupah rayeuk pahala. Sidroe peurumoh jeuet geutamong syeuruga gara-gara pahala bak geumita rida suami. Tamong syeuruga. Meurumpok pahala kareuna bak geudidik aneuëk, bak geupeutimang aneuëk, bak geuayon aneuëk, geuseumanoe aneuëk. Meunyoe na ileumé, dasar ileumé geupeubuet nyan, nyan jeuet keu ibadat. Tapi meunyoe salah-salah, nyan jeuet keu dosa. Salah. Lagée contoh bunoe. Tatagun bu keu lakoe teuh na pahala. Tatagun keu boh keu aneuëk, keu rumoh, keu peurumoh, keu asoe rumoh, nyan na pahala. Tapi meunyoe tabi najih, ka meudosa. Pakon? Hana ileumé. Ayon aneuëk hamil mantong, meunyoe na niat keubaikan, berpahala. Maka belajar tentang ilmu bagaimana niat kebaikan. Innamal a'malu binniyat. Mandum-mandum bil ilmu. Maka nyoe keuh nyang neupeugah lé Imam Syafi'i, "Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi, wa man aradal akhirata fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma ma'an fa alaihi bil ilmi." Soe nyang peureulée keu donya, mita iéleumé cit. Soe nyang peureulée keu akhirat, bahagia akhirat, iéleumé cit. Peureulée bahagia donya akhirat, ilmu. Hana cara tanpa ilmu. Maka fungsi neupeutrön rasul nyang malam nyoe taperingati lé geutanyoe, langkah phon that mita iéleumé. Meunyoe ka tamita iéleumé, hinan dumpeue na. Ha, kon hanjeuet kaya, kon hanjeuet mita raseuki. Silakan, hana sah tham tanyoe mita raseuki. Tapi bék tatamong nuraka gara-gara mita raseuki nyan beuh. Hana geutam tanyoe meurumoh tangga, meulahirkan keuturonan, tapi bék gara-gara nyan tamong nuraka beuh. Adak beugasien beutamong lam syurga. Jadi, apapun status udeb tanyoe lam donya, bagaimanapun kondisi udeb tanyoe lam donya, phét maméh, tetapi beutôi-beutôi perjalanan udeb sangat bahagia karena perjalanan ke syurga. Nyoe kheueh fungsi tanyoe meuiman jeuet keu umat Nabi Muhammad. Udeb bahagia, mati juga bahagia. Udeb nyoe jadi beuruntung. Meunyoe kon lagée nyan, hanya sekedar cari makan, hana iéleumé, sekedar melahirkan keturunan, jahé hana iéleumé, lebih baik tidak pernah lahir ke dunia. Bahaya. Maka, taperingati uroe lahé Nabi nyoe, tameudoa bak Allah, beutareumpok keusadaran, lagée keusadaran sidroe aulia Allah, nyang gobnyan peurampok, teutapi dudoe jeuet keu aulia kareuna geureumpok keuinsafan dan keusadaran. Hanya ngon saboh ayat. Na neuturi, aulia nyan, ulama, sidroe ulama besar, nyoe ureuëng beuet-beuet nyan ka geuturi. Ha, ureuëng nyang beuet kitab ka rayeuk-rayeuk nyan ka geutusoe. Gobnyan phon peurampok. Pih dudoe jeuet keu wali Allah. Ureuëng keuramat waliullah, kutub aulia. Hanya dengan sebab keinsafan dan kesadaran, yaitu Fudail bin Iyad. Fudail bin Iyad, masa muda gobnyan, umu 25, 20 thon, 20-an tahun. Nyang gobnyan peurampok ditakuti. Ureuëng nyang meurantau, jak meudagang di nanggroe Arab nyan, leupah yö geukeulompok Fudail bin Iyad. Membunuh dan sebagainya buet meurampok. Bak siuroe, bak saboh saát gobnyan jatuh cinta, geurindu keu sidroe lamiet. Nyan teuh peugét lé Allah. Lamiet gob, gob na lamiet, nyan ka jatuh cinta keu lamiet gob. Kiban keuneuk meukawen lamiet gob. Rindu that-that keu lamiet nyan. Sehingga meunyoe siuroe han geuteumé kalon, leupah meudeurita baté. Beugeuteumé deungoe su mantong siat. Teungoh-teungoh malam, kadang geujak jingeuk, geujak dong di rumoh. Bak siuroe, bak simalam. Kareuna rindu geuh that-that keu lamiet nyan, nyan Fudail bin Iyad. Geujak u rumoh, geuneuk jingeuk hai teuk, meugeuék di bintéh, nyak kalon wajah. Ha, wajah lamiet nyan. Hidup brat rindu. Cinta that-that. Teungoh geuék bintéh, rupa jih lam rumoh nyan teungoh na ureuëng baca Quran. Na ureuëng baca Quran. Hana geupeugah lam seujarah nyan peu kheueh lamiet nyan teungoh baca Quran. Trok bak ayat, "Alam ya'ni lilladzina amanu an takhsya'a qulubuhum li dzikrillah." Adakah tidak Tiba saatnya bagi orang-orang yang beriman, khusyuk hatinya, berzikir kepada Allah. Watée geudeungoe nyan tantang keu gobnyan keunong tegur. Hai peue gohlom trok watée gadoh karak-rak bintéh. Peue hana trok watée lôn ka ingat keu Allah, mita rida Allah, ka ibadat keudeh keu Allah, keudroe peue hana trok watée. Peue geujaweueb watée lheueh deungoe, sadar geuh. Qad ana, ya Allah, qad ana, ka trok saat jih, ya Allah. Han lé, ya Allah. Geukubah lamiet-lamiet nyan, geukubah peurampokan, hana geumeurampok lé. Dudoe geutaubat bak Allah. Geukubah mandum. Beutôi-beutôi geutaubat. Full geumita Allah. Geumo sabe ngon Allah teungoh malam, geuibadah keupada Allah, geumita iéleumé keudroe. Hana treb dudoe. Jeuet keu sidroe ulama dan waliullah. Trok ngon uroe nyoe, tutoe-tutoe iéleumé-iéleumé gobnyan teutuléh lam kitab nyang geubeuet lé ulama-ulama besar. Tapi latar belakang sidroe peumuda peurampok. Watée Allah bri taufik, gampang. Ha, seumoga tanyoe beuruntung tapeugét acara lagée nyoe. Apabila lheueh acara nyoe membuat udeb tanyoe seumaken beuruntung, seumaken baik, hana rugoe. Nyan lôn hana rugoe lôn jak keunoe. Iron pih hana rugoe lôn peugét. Ureuëng ibadat meutamah, i meulasah meutamah ureuëng seumayang. Nyoe kheun hék tasie leumot, tasie keubeue, ka abéh manok ubena, ka abéh iték ubena, ureuëng seumayang teutap lam ganan-ganan thot. Hana seumayang, teutap hana seumayang siat ju. Peue arti? Ha. Geujak ilôn watée jak lakée, jak dakwah, hai lôn dakwah ilôn. Nyoe jameun mantong bujang, jameun na lôn dakwah-dakwah. Hék teutap dakwah, tanaseuhat, watée bak ujong lagu saboh teungku ikeu. Oh, polong keu hana manfaat peugah peuneukot. Teutap ipreh lagu sit. Ha, lheueh dakwah kiban, lheueh acara kiban. Lagée sigohlom nyan laju. Nyang hana seumayang teutap hana, nyang seumayang teutap lam ganan seumayang. Ya, biasa aju. Meupeue urosan. Keuneulheueh buet mulod nyan timu pajoh bu tok. Khanduri lôn gampông nyoe, undang ureuëng gampông jih, singoh khanduri lôn gampông jih, undang gampông nyoe. Nyoe tukang pajoh, singoh jih tukang tagun, muruk. Ya ureuëng muruk seumula. Eumpeuen saja lam ulée teuh. Ha, nyan ada hana mulod pih deuh, sitam-tampeuen. Ha, nyoe ka iban sit buat tameulakée bak Allah udeb nyoe beuleubeh beuruntung. Nyoe lheueh nyoe tawoe aju han lé rot lagée beureukat nyoe ka kutem keu nyoe. Nyan beumeunan. Beukareuna Allah aju meulakée bak Allah, "Ya Allah, neubri taufik dan hidayah keu lôn." Neubri keukuatan keu lôn beu-ék, membuat udeb nyoe semakin baik dan semakin beruntung. Apapun akan takorbankan demi masa depan abadi tanyoe, taseulamatkan droe, selamatkan keluarga dari apui neraka.